yakin lu pasti bakalan suka sama snack satu ini. Ini tuh salah satu makanan favorit kita waktu di Cungko dulu. Apaan, Jamin? Mahua. Kue tambang. Kue tambang. Kayak bubuk sokol kan? Kue tambang pedes. Nah, pedesnya itu kayak si bumbu itu sokol yang biasa kita makan. Makanya aku bilang, ini lu pasti bakalan suka karena ini mengingatkan pada rasa yang dulu pernah ada. Nah, jadi buat teman-teman yang mau nyobain juga bisa langsung klik aja keranjang di sini ya.